Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini. Amin ya Allah rabbal alamin. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini bi rahmatika ya Allah rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqni haqqan fi qalbi wa lisani. Alhamdulillah, pada kesempatan yang sangat mulia ini kita meneruskan pelajaran kita, belajar membaca kitab Arab Melayu dengan cara perlahan-lahan. Insyaallah bisa kita ikuti bersama-sama. Cara bacanya mudah-mudahan kita semua bisa membaca kitab Arab Melayu. Mungkin bagi saudara kita yang telah bisa, alhamdulillah. Ini kita peruntukkan bagi saudara-saudara kita yang mungkin belum bisa membacanya. Maka mudah-mudahan kita akan belajar bersama, bisa bermanfaat untuk dunia dan juga akhirat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita mulai. Dari judul besarnya adalah Nabi Muhammad dilahirkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammad dilahirkan. Nabi Muhammad dilahirkan di negeri Mekah pada hari Isnin 12 Rabiul Awal 20 April tahun 571 Masehi. Ia berbangsa Arab, suku Quraisy, yaitu suku Arab yang termulia dan daripada turunan orang baik-baik. Perhubungan ibu bapa dan datuk neneknya berlaku dengan nikah yang sah. Bapaknya bernama Abdullah dan ibunya bernama Aminah. Alhamdulillah. Ini mungkin telah lumrah bagi kita semua. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau dilahirkan di kota Mekah pada hari Senin, bertepatan pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun Hijriah atau pada tahun Masehi 20 April tahun 571. Kemudian bangsa ataupun suku daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bangsa yang paling mulia, suku yang paling mulia, di mana dari suku Quraisy dan juga bangsa Arab adalah orang yang sangat baik-baik. Maka dari keturunan itulah lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ibu dan ayahanda Nabi kita dan juga nenek beliau, datuk beliau, ini merupakan orang di mana dulu ketika menjalani hubungan mereka dengan nikah yang sah. Artinya Nabi kita memang benar-benar dari keturunan yang terpelihara, dari keturunan yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayahanda beliau bernama Abdullah
dan ibunya bernama Aminah. Alhamdulillah. Kemudian kita melihat silsilah daripada turunannya dari pihak bapaknya. Yang pertama, ayahanda Nabi kita, bapaknya adalah Abdullah. Yang kedua, Abdullah ini merupakan anak daripada Abdul Muttalib. Kemudian Abdul Muttalib merupakan anak daripada Hashim. Hashim ini anak daripada Abdul Manaf. Kemudian Abdul Manaf anak Qusay. Kemudian Qusay anak Hakim. Hakim anak Murrah. Murrah anak Ka'ab. Kemudian Ka'ab anak Lu'ay. Lu'ay anak Ghalib. Kemudian Ghalib anak Fihri dari bangsa Quraisy. Kemudian Fihir ataupun Fihri merupakan anak daripada Malik. Malik anak daripada Nadar. Nadar anak Kinanah. Kinanah anak Khuzaimah. Khuzaimah anak Mudrikah. Mudrikah anak Ilyas. Ilyas anak Mudar. Kemudian Mudar anak Nizar. Nizar anak Ma'ad. Kemudian Ma'ad anak Adnan. Dan Adnan ini adalah turunan daripada Nabi Ismail, anak Nabi Ibrahim alaihissalam. Dapat kita petik satu kesimpulan dari silsilah Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silsilah beliau sambung menyambung sampai kepada Nabi Ismail alaihissalam dan juga sambung menyambung kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini daripada pihak bapaknya ataupun ayahanda daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita lanjutkan turunannya. Turunannya dari pihak ibu. Yang pertama, ibunya Aminah. Aminah ini anak daripada Wahab. Wahab anak Abdul Manaf. Kemudian Abdul Manaf anak Zuhrah. Dan Zuhrah ini saudara Qusay, anak Hakim, yang tersebut namanya pada turunan daripada pihak bapa yang telah kita bacakan tadi. Dapat kita ambil satu kesimpulan, silsilah ibunda Rasulullah dan juga ayahandanya, ketika kita melihat datuk nenek daripada beliau, ternyata satu silsilah. Kalau di dalam kitab yang lain, silsilah ayahanda beliau dan ibunda beliau bertemu pada Kilab ataupun di sini pada Hakim. Selanjutnya kita lanjutkan lagi. Bapaknya wafat pada waktu Nabi Muhammad dalam kandungan. Bapaknya pergi berniaga ke negeri Syam. Dalam perjalanan kembali pulang, ia diserang penyakit sehingga wafat. Dan dimakamkan di negeri Madinah. Di sini sejarah yang mungkin menusuk hati kita semua. Ketika Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau masih dalam kandungan ibundanya,
Maka di saat itu sang ayah berangkat pergi berniaga demi untuk bisa menafkahi ibunda Rasulullah dan juga kelak anaknya. Maka beliau berangkat menuju ke negeri Syam. Setelah beliau melakukan niaga ataupun tijarah berjualan, lalu beliau pulang. Ketika beliau belum sampai, di tengah-tengah perjalanan pulang beliau, di situ ayahanda Rasul kita diserang penyakit. Setelah diserang penyakit, ternyata tidak sembuh-sembuh. Akhirnya wafatlah ayahanda Nabi kita, yaitu Abdul Muttalib, dan beliau dimakamkan di negeri Madinah. Kemudian pusaka yang ditinggalkan hanyalah 5 ekor unta, beberapa ekor kambing, dan seorang hamba perempuan bernama Ummu Aiman. Ia dilahirkan dalam keadaan yatim. Di saat ayahanda Rasul kita meninggal dunia, wafat di saat itu, beliau tidaklah banyak meninggalkan harta pusaka. Cuman 5 ekor unta dan ada beberapa ekor kambing. Kemudian oleh ayahanda beliau juga meninggalkan seorang budak ataupun hamba yang bernama Ummul Aiman. Namun kesedihan yang sangat luar biasa di saat itu. Ketika Rasul kita lahir, beliau dalam keadaan yatim, tidak memiliki ayahanda yang tercinta. Kita lanjut lagi. Sewaktu ia dalam kandungan, pernah ibunya bermimpi melihat suatu cahaya keluar daripada menerangi sampai ke negeri Busra, di perutasan negeri Syam. Sebelum Nabi kita terlahir, sewaktu beliau masih dalam kandungan ibu dan ibunda beliau, ibunda beliau bermimpi melihat cahaya yang keluar, yang cahaya itu menerangi seluruh negeri Madinah, negeri Mekah, dan yang beliau lihat sampai cahaya ini ke negeri Busra, yaitu satu ibu kota yang ada di negeri Syam, atau mungkin saat ini negeri Syam itu dinamakan dengan Suriah. Maka itulah yang tampak dalam mimpi ibunda beliau, melihat cahaya yang sangat dahsyat menerangi sampai kepada negeri Syam di saat itu. Maka dari kisah mulai dari lahir Rasulullah sehingga wafat ayahanda beliau, ini sangat haru rasanya bagi kita semua. Mudah-mudahan pada kesempatan yang sangat mulia ini kita bisa mengambil iktibar, mengambil manfaat betapa sungguh perjalanan yang dilakukan oleh Nabi kita Muhammad SAW adalah perjalanan penuh perjuangan, penuh tantangan, penuh rintangan demi kita umat yang tercinta. Mudah-mudahan apa yang kita kaji pada kesempatan hari yang berbahagia ini diberkahi oleh Allah, diberikan manfaat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin.
kita akhiri. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.